Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat pecinta Al-Qur'an semuanya, pada video kali ini kita akan mempelajari cara melancarkan bacaan panjang yang ada di dalam Al-Qur'an. Rumus ini diperuntukkan bagi para pemula ataupun usia lansia yang susah menghafal nama-nama mat dan susah mempraktikkannya di dalam Al-Qur'an. Jadi insyaallah rumus ini akan memudahkan. Secara umum tanda panjang di dalam Al-Qur'an ada dua jenis. Yang pertama tanda panjang biasa dan yang kedua tanda panjang luar biasa. Tanda panjang biasa tanda yang pertama adalah ada fathah berjumpa dengan alif. Yang kedua ada kasrah berjumpa ya sukun. Yang ketiga ada dhamma berjumpa waw sukun. Yang keempat ada fathah yang berdiri. Yang kelima ada kasro berdiri Dan yang keenam ada dhamma terbalik seperti angka enam Semuanya ini yang enam tanda ini durasi maksimalnya atau durasi yang betulnya Dua harokat atau dua ketukan atau dua detik atau satu alif nah, Jadi satuannya sama dua harokat Satu dua itu durasi dari tanda panjang biasa Kemudian ada yang kedua tanda panjang luar biasa jadi durasinya lebih lama dari tanda panjang biasa. Biasanya ditandai dengan adanya bendera atau seperti tanda alis. Kalau ada fathah berjumpa dengan alif, di atas alifnya ada bendera. Maka itu tanda panjang luar biasa. Kemudian yang kedua ada kasro berjumpa ya sukun, di atas ya sukunnya ada bendera. Tanda panjang luar biasa. Dhamma berjumpa waw sukun, di atasnya ada bendera. Juga tanda panjang luar biasa. Fathah berdiri di atasnya ada bendera Kasro berdiri di atasnya juga ada bendera Dhamma terbalik di atasnya ada bendera Semuanya ini dipanjangkan dengan tanda panjang luar biasa Berapa durasinya ada dua jenis Kalau setelah bendera itu ada Hamzah Baik bentuknya lurus ataupun seperti ini Maka durasinya adalah lima harokat Atau lima ketukan atau lima detik Kemudian kalau seandainya setelah bendera ada tasdid atau tanda sukun, maka dipanjangkan enam harokat atau enam ketukan. Nah, jadi cuma dua pilihannya, lima atau enam. Sekarang mari kita lihat contoh yang ada di dalam Al-Quran. Sekarang kita lihat contoh yang ada di dalam Al-Quran. Coba perhatikan ada fathah berjumpa dengan alif, ada kasroh berjumpa ya sukun, ada toma berjumpa waw sukun. Maka durasi panjangnya dua harokat saja atau dua ketukan. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim Wa idz akhadna mithaqakum wa ushribu maka dua harokat saja panjangnya tanda berikutnya ada fathah yang berdiri maka dua harokat juga panjangnya atainakum Kemudian kita lihat tanda yang lain ada harokat kasro yang berdiri. Maka dua harokat juga mim ba wa antum ada lagi dhamma terbalik seperti angka 6 juga dua harakat wa raahuwa huwal haqqu. sekarang kita lihat tanda panjang luar biasa ciri-cirinya ada bendera ini dia Maka perhatikan huruf sesudahnya Kalau setelahnya ada hamzah Maka dipanjangkan lima harokat saja Wa iza qadha amra Au ayah Sekarang kita lihat contoh yang lain Di sini ada bendera maka huruf sesudahnya memiliki tasdid maka dipanjangkan yang bendera ini enam harokat atau enam ketukan kalau bendera yang ini karena setelahnya ada hamzah maka lima harokat saja faiza jaatis sekarang kita lihat contoh berikutnya di sini ada tanda bendera lagi namun setelahnya ada sukun. Maka panjangnya enam harokat juga. Al-ana kuntum. Jadi itulah pelajaran kita pada video kali ini. Di dalam Al-Quran ada tanda panjang biasa, durasinya cuma dua harokat. Tanda panjang luar biasa bisa lima, bisa enam. Tergantung huruf yang berada setelah bendiranya. Tanda dengung yang ada di dalam Al-Quran. Bagi kita yang tidak hafal istilah-istilah dengung, izhar, ikhfa, idhom, misalkan tidak hafal itu, maka rumus ini sangat memudahkan kita. Ini sangat membantu bagi pemula maupun lansia yang susah menghafal istilah-istilah tajwid. Sekarang kita lihat tanda dengung yang pertama. Di sini ada mim sukun berjumpa dengan dua huruf saja maka dia dengung. Mim sukun berjumpa dengan mim dengung. Mim sukun berjumpa dengan ba dengung. Kalau ada mim sukun berjumpa selain dari mim dan ba maka enggak dengung. Misal mim sukun jumpa dengan waw enggak dengung. Mim sukun jumpa dengan jim enggak boleh dengung. Jadi mim sukun ini dengung kalau jumpa mim dan jumpa ba saja. Sekarang kita lihat contoh yang ada di dalam Al-Qur'an. Coba perhatikan di sini mim sukun atau mim mati berjumpa dengan mim, maka didengungkan. Berapa lama dengungannya? Dua harokat atau dua ketukan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim lahum masau fi lahum masau fi jadi bunyi m mm, itulah yang dikatakan dengan dengung coba perhatikan lagi di sini mim sukun berjumpa dengan waw maka enggak dengung rumusnya tadi mim sukun jumpa mim mim sukun jumpa ba baru dengung kalau selain itu berarti enggak dengung Jadi kalau mim sukun jumpa waw berarti dibaca jelas tanpa dengung. wa absarihim. Perhatikan contoh berikutnya. Di sini mim sukun berjumpa dengan ba. Ingat rumus tadi, mim berjumpa mim, mim berjumpa ba. Maka dengung. Maka di sini didengungkan. Wa ma hum bimu'minin. Sekarang kita lihat tanda dengung yang kedua, yaitu ada nun sukun atau nun mati bertemu selain huruf yang delapan. Jadi huruf hijaiyah itu ada dua puluh lapan. Jadi dua puluh huruf kalau bertemu dengan sukun dengung, kecuali delapan huruf. Jadi delapan huruf ni tidak boleh dengung. Jadi karena banyak yang dengung, hafal saja yang tidak dengung. Siapa yang tidak boleh dengung kalau jumpa nun sukun? Rolam, a ha ahaha, khoa, khoa. Jadi hamzah ni boleh bentuk seperti yang lurus, boleh seperti ini. Nah, jadi sama saja. Rolam, rol. Nah, kita sikat dengan rol. Rol, ah, ha, ha, e, ro. Delapan huruf ini enggak boleh dengung. Selain dari yang delapan harus berdengung. Ini juga berlaku bagi rumus yang ketiga. Tanwin atau baris double. Dua di atas, dua di bawah, dua di depan. Maka kalau juga bertemu selain huruf delapan, dengung. Nah, kalau huruf delapannya enggak boleh dengung. Siapa dia? Sama dengan yang di atas. Rolam ahaha khoero. Nah, jadi karena saking banyaknya yang dengung, kita hafal saja yang tidak berdengung. Sekarang kita lihat contoh yang ada di dalam Al-Quran. Perhatikan di sini harokat double atau baris double tanwin berjumpa dengan Hamzah. Hamzah ini masuk huruf delapan. Rolam ahaha a, maka dia Hamzah. Enggak boleh didengungkan. Dibaca jelas saja. Azabun alim Perhatikan ini Ada nun sukun berjumpa dengan Hamzah lagi Maka Hamzah huruf delapan Tidak boleh dengung Dibaca jelas Min ahlil kitab Perhatikan lagi Nun sukun berjumpa dengan kha Kha termasuk huruf yang delapan Rolam ahaha kha'awak Kho, berarti dia masuk huruf delapan, enggak dengung. Dibaca jelas saja. Min khairin. Nah, maka dijelaskan saja. Perhatikan lagi, nun berjumpa dengan ro. Ro masuk huruf delapan. Ro lam. Nah, maka masuk ya, maka dibaca jelas saja. Mirrobbikum. Kita lihat contoh yang lain. Perhatikan di sini. Ada nun sukun berjumpa dengan zai. Zai bukan huruf yang delapan. Maka didengungkan wa anzala di sini tanwin dua di atas berjumpa dengan fa fa bukan huruf delapan maka didengungkan ma fa akhraja di sini dua di atas lagi tanwin berjumpa dengan lam lam huruf yang delapan maka enggak dengung dibaca jelas rizqallakum perhatikan lagi di sini ada nun sukun berjumpa dengan dal. Dal bukan huruf yang delapan. Baris dua di atas tanwin berjumpa dengan waw. Waw bukan huruf delapan maka dengung. Di sini nun sukun berjumpa dengan ta. Ta bukan huruf delapan maka dengung semuanya. Andadaw wa antum. Perhatikan di sini lagi nun sukun berjumpa dengan ta. Ta bukan huruf delapan maka dengung. Ini juga nun sukun berjumpa dengan kaf. Kaf bukan huruf delapan. Maka juga dengung. Wa ing kuntum. Tanda dengung yang keempat atau yang terakhir adalah mim yang bertasdid dan nun yang bertasdid. Huruf hijaiyah itu ada dua lapan. Misalkan ada huruf ro yang bertasdid maka enggak dengung. Atau huruf ba yang bertasdid maka enggak dengung. Jadi 28 huruf itu cuma dua yang dengung. 26 enggak dengung. Mim tasdid dan nun yang bertasdid. Mari kita lihat contoh yang ada di dalam Al-Qur'an. Coba perhatikan contoh di sini: ada mim yang bertasdid, maka didengungkan. Ummah di sini ada lagi mim yang bertasdid. Amma kanu ya malun. Coba perhatikan di sini: ada nun yang bertasdid, maka didengungkan juga. Innalladzina kafaru Ini nun juga bertasydid maka didengungkan juga Wan nasi ajma'in Jadi itulah pelajaran kita pada video kali ini tanda dengung di dalam Al-Qur'an secara umum ada empat Moga yang empat ini bisa dipahami agar mudah dalam membaca Al-Quran. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته